Please stand for the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord, be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Please kneel for the Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new earth, of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta. Kilagyuning igpam po ning anak ang po ning banal ay Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Jesucristo, ing lugod ning Dios sa ting pamakyagum ning banal ay Espiritu, mantabe kay kayungan. At kaya ka antimurin. Kaluguran kong kapatad, bayo tayo pagmasusyan niting maulang misteryo ning lugod ng Kristo, ganakantala pamot pagkalungkutan din kay katamong kasalanan, at adwan tamo king Dios ing patawara na katamo at layon pasignangan. Ginong Jesus, ikang mitatalakad kay kami king bayong biye, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginong Jesus, ikang mamatawad ka rin kasalanan mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ikang papakan kay kami king katawan ng pondaya mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamungan sa naking biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, ikang panibataning sablang kayapan, pagkalam mo sana ke kaming manigapu ke ka, ing ipaisip mo ke kaming matulid, at ato paran mi lalam ning pamanibala mo. Itiadon mi ke ka, O Diyos, king kapamilataning ginumi nga Jesucristo ng anak mo, mabibiyat po magari kambe mo, king kametong aning banalay Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Kapatad, nung makananong ing Diyos, tapatya, makanyan mo naman ing kanakong katapatan kaya kayo, ingwa, manatili yangwa, uling ing anak ning Diyos, i Hesu Kristo, apenaral mi kaya kayo di Silvano at Timoteo, yawa at ali, nune manatili yangwa. Uling ya ing katupara ning sablang pengako ning Diyos. Uli na, makapakibat tamong amen, king ikaligaya na ning Diyos. Uli ning Diyos mismo, ya ing patibe kaya kami at kaya kayo, king pangayagom kang Kristo. At yamu naman ing memili kaya kami. Tetaka na kami ang timbong bandina, at pigkaluban king kayang Espiritu, antimong katibayan ing katuparan, antimong katibayan ing tuparano, ing kayang pangako. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Anting sala, ibalbal mo kako, imbendisyon mo, O Ginoo. Anting sala, ipabal mo kako ing bendisyon mo, O Ginoo. Tunay lang makapagmulala, ring tekang turo. Impamintuan ko la, king mabilog kong puso. Babiyasala ka rin tao, impangapalino, ring kekang amano, at babiya kabyasnan ka rin alang balo. Anting sala, ipabal mo kako ing bendisyon mo, O Ginoo. Anti kong susunga,
uling sabik ko lang pag nasanding kaya kang kautusan. Balikdan mo ko at lunos simbihan mo kako, anti mo insadya mong daraptan, kareng malugod kaya ka. Anting sala, ipabal mo kako, ing bendisyon mo, O Ginoo. Agpang kaya kang pangako, emo ko pabustan manabo, emo ko paisaul kindewakan, anting sala paras mo kanako, imbendisyon mo, at ding utos mo, ituro mo kako. Anting sala, ipabal mo kako, ing bendisyon mo, O Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ingamano mo antiyang sulu amat nube king pamaglakad ko at salayang saslag king kakong daklat. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing ginuman tabe yake kayo, At keka antimon, pamamasa king maya pabalitag pangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaringkay ang alagad, ikayo ing asin ning yato, nung milako kalating asin, makanano mo pang abaliking kalat na, ala ng kasilbian, inyamiyog sena mo king luwal king daramusakan ding tao. Ikayo yung suluning yato, el malyaring isalikot ing balen ang makatalakad king babo ning meto nga bundok. Alang manyin ding suluat kay batakpa niya mo king meto nga panakal. Bagkus, ibiliray ti king tunay ng tumpakan bayang munyesala karing sablang at tsuking bale. Makanyan niya naman sukat munyesala kingarapan ding tao ing kekong sulu. Banketa, panakit da karing dapat yung mayap, paligayan dingig payong at subanwa. Kaluguran kong kapatad, ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapuryan keka o Kristo. Maya payabak po kay kayungan, mibalik ta na po king karaniwan a panahon. Kay bat ning 50 aldo, 50 days, ning kay katamong pamaglakbe, king panahon ning pamanyubling mebye, ngayon mibalik ta na king karaniwan a panahon. Kadalasan po, king kay katambye, nang kay pangilagan tamo ing karaniwan, we don't really like much the ordinary. Uling para kay katamo, potang karaniwan, special. But you know, Jesus reminds us as we go back to the ordinary time, that our mission, ing kay katamong mission, ingke katamong tungkulan antimong talatukining Ginoo, kailangan masalayang mayakit king karaniwan tamong pamibyebye in our day-to-day activity, in our ordinary lives. And the gospel today speaks of our identity and mission. Nino itamo, nano tamo, king yatong iti, kabang susulong tamo. At mag-focus ko mo po king metong alarawan ng Jesus. At duwala po rin dimdam tamo. Sabi na, ikayo'y asin ning yato. Ikayo'y sulu ning yato. So asin at sulu. But for the purpose of this reflection, let me focus on asin. Nanong burinas sabyan ni nga pong Ginoo, inyang inaus na katamong asin ning yato. Muna, kapilan tamo po gagamit asin. Potang eta mo buring masira impamangan, gamitanan tayang asin. So salt is meant to be a preservative. Ban masira, dinanmeng asin. Makanyan ing mumunang
tungkulan tamo, mission tamo king yatong iti. You are meant, we are meant to preserve the world in its goodness. Lelangane ni nga pong ginuing yato, mayap, malago, masanting, at antimong asin, obra tamo, nakabang maglakbe tamo ketiking yato, papanatilyan tamo'ing kayapan, papanatilyan tamo'ing legwan, ning kayang lelangan. Ingobra tamo po manyira, nune pagpanatilyan ing kayapan. So nung papanatilyan tamo po pala ing kayapan, metong mo'ing burina sabyan yan. We are also created good, and we are sent as good stewards of God's creation. Kadwa, eko po balo nung atin na ke kayo ing migluto ya, at kay bat dinena ng asin, at anyang meluto ng luluto na sabi na, kanya maning asin. Nung migluto kang sigang, migluto kang adobo, potang kaybat mo dinena nasin, sabyan mo, kanyaman ni sigang, kanyaman ni adobo. Nano po yung punto? Antimong asin ningyato, we are here to add flavor to the earth. Mamyelasa kingyato. Kapamilatan ning pamamyeta mong lasa karingaliwang tao. Ingasin po, bayo ya makapamyelasa, it is meant to be dissolved. Kailangan mawalaya. At o yan muna maning meto nga paganaka na kaya katamo ni nga pong Gino. Ban makapamyeta mong lasa ki nga pong Gino, neng kay daratang ing saril, daratang ketang punto, na kailangan tayang ileleng kaya katamong sarili. Na kailangan tayang pabren mawala ing kaya katamong pansariling kapagnasan, bang kanita mas lunto itang kaya panda ringaliwang tao. At we are successful in achieving our mission if through us, kapamilatan tamo, dingaliwang tao akilala ding kaya panda. Aliwa po itampo tangakit na katamo ringaliwang tao, sabyanda, o yana na naman nine, may indredo siya ini. O yana na naman nine, may mutyay ni. Pero sana, antimong asin, kingke katamong mismong biye, kingke katamong pamakiugnayan karengaliwang tao, karingke katamong dapat, karingke katamong amano, other people would recognize their own goodness. At kanyan yami kakalasa, kanyan daakakit ing sintingan ning karelang biye. At katlo po, misan po, ing kaya katamong dating obispo Yapo Seto, penamdaman na bala mo mga lambot ya. Inya po mintaya king doktor. At nano pong sabi ning doktor kaya, among mababa ko po sodium. Mababaya asin. Potang kulang tamo asin, matamle. Potang kulang tamo asin, bala mo malata at masaya. Panagkat kaya katamo, kilalanan taya ing Diyos, antimong mamyela sa king beta mo, at sana itamo naman, antimong talatukina, panetamong sapak asin. Pope Francis, ing kaya katamong mayangon na biya Santo Papa, nga na, alang Kristiyano, at talatukin nga pong Gino, at kaybat masaya. Ing tutong pamagpatutu, na ing kaya katamong kasalpantayanan, masantingya, na ing kaya katamong kasalpantayanan, mipnuyang legwan, ing mumuna pong manaral, yapin ing kaya katamong lupa. Inya po po tang kalwal tamo kayang pisambanay ni, akit na katamo ring tao king luwal, ay ba't lang sinim ba, nanula kaya itsura?
Nung lumwalta mo pong makabusangot, nung lumwalta mong malata, how can we attract other people to God? And so, the first evangelizer is our face. Lawen nyo po rin kasiping yo, lupa la pong masaya, lupa la pong mipnong asin, o lupang kulang la naman asin. Let us be happy. If we believe that God loves us, then it should reflect in our face, in our smile, in our greetings to other people. That is what Christian believer is. That is what a real disciple of Christ should manifest to the world. Kanya po yan sana yung kaya katamo pong ipanalangin kaniting Aldo, kabang muntatamo ka rin kaya katamong sariling pangabalanan at komunidad. May we add flavor to the world. May we preserve the goodness that God has begun in each and every one of us. And let us be joyful evangelizers of the good news. Because really, God is alive in us. Amen. Talakad tamo po. Kaluguran kong kapatad, adwan tamo yung saop ning Diyos, ban mayakiting asin at sala tamo para karing tao. Nga tamong manalangin, Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Sorry. Para karing sa bilang pastol ning Santa Iglesia, maging mabiela sanang alimbawa king lugod ng Kristo, ban maging masala nong sulo ning yato. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Para karing pamuntok ning sablang bansa, kapilan man sa era kakalingwan, king ing kayupayan at atalnanda, ibat king Diyos para king ikakayap at panyulong ding karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Para karing daralan kasakitan at pamalipit, mika kapatadlasanang mayap apilubluban, sumawop karela, at munyesala king karelang kabilyan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Para kay katamungan, mabiyasa ta sanang mitmong katapatan at dalise pusong makipagsalita king metong at ireglo ring kay katang epamikaintindi bayo tala idala king altar ding kay katang ayin. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Ngeni adwan tamo ing saritang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo kaming maging sulu at asin ning yato. Ginoong Jesus, panimunan mo kami baking makayatad sala karing kapatad ming marayo pakeka at kingke kaming pamibiyebye maging masanting kesa ng alimbawa ning maya pa Kristyano. Banketa apapanatilan miyang malinis at masampat, ingyatong panibala mo ke kami, ikang mabibiyampon magari manggaman king alanganga. Amen. Ang himig mo, ang awit ko, lahat ng ito'y nagmula sa iyo. Muling handog sa'yo, buong puso kong inaalay sa'yo. O Diyos, O Panginoon,
lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan, ito'y para lamang sa iyong kalwalhatian. Manalangin kayo kaluguran kong kapatad, baning kay katamong daon, matanggap lara paning Diyos, ikpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sana ning Ginoy ting daon karinggamat mo, king ikapuri ang po ni kaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Ginoo, balikdan mo iting malu kaming kasuywan, at matampa mo sanang tanggapan ing yayain mi keka, at makasulong king lugod mi keka, at karing kaparaming tao, itinganaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginu, mantabeya ke kayo, At kaya ka ang timon, itas yu laring puso yu, makatas na la, king pasalamatan tayong Ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat ampon matulit. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryan ampon pasalamatan da kakapilan man ampon nukarin man o Ginu, banalayg pa, Diyos sa malugod ampon maganaka. Uling bistaman mo kailangan ing puryanda ka, makanyan man metong akala mapigkalub mo, king ing ika pasalamatan da ka. Ang patimpami pasyagming kapuryan makaragdag king kamalan mo, dapat makasulong naman king kaligtasan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Yaing pupuryaning yato ampon banwa, yaing daralitanan ng tularing anghel at arkanghel, king siwalang alang kupas, at ngaming ang pupuri. Banal, banal, banal ginong Diyos ning upaya, mitmo yung banwa ating yato, king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, nuwan yung daratang king lagyuning Ginu, hosana king kakatas-katasan. Ikapining banaloig pay kayong sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi. Itugtog may nga espiritu, monti mo yung titi pangambod karetingayin mi, ban pabanalanala, at para kay kami gawa na lang katawan, ang pondaya ning ginuming Hesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang lubdinaw ning biyan naging pamaylas at kamataya na kinuaning tinape, pepa salamata nakat pinuri, piraso na yung tinape, dinwang naiti karing disipulo na at ngana, kuanan yeti, ikayungan at mangan kayo kaniti, uling itiing katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan kinuaning kalis, pasibayo pepas salamata nakat pinuri, at dinwang niti karing disipulo na ngana, kunan yeti kayungan at minum kayo kaniti, uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo talanganggang tipan, amibubu para ke kayo ampon para karing sablang tao, ban kanita, mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, anting pamigaga na kayo, kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo meteka, Kristo sinublikang mebye, Kristo datang kang pasibayo king kawakasan ning panahon. Inyang gaganakan miyaw mapamakalulong ikpaing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, nya darawon miya kay kaiting tinape ning biyating kalis ning alanganggang kaligtasan, layon ming pasalamatan keka, ing pepaliran mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka, at ikaming ansanang misulusulo king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay espiritu. Ganakan mewa ikpaing banal kapulungan mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap yaking lugod,
kambenang Leo ing papami, Florentino ing obispumi, ding sablang pari diakono, at ding sablang susuyo king banal abalayan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepay nawa king pihong kapanayan ning pamanyubling mebye, king pakalulo mo, idala mo lading sablang miyango na beketang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biyalanangga, ban kayabe ng Marieng Virhenin duning Diyos, isano sa ing esposo na, kayabe ring apostola ding sablang banal, ami biebye, kalugod-lugod keka, king keka banding panahon, apuryan ng pon apaligayan da kasana, kapamilata ng Hesu Kristong anak mo. King kapamilata na kambenampon kaya kagom ning banala espiritu, sablang parangalampon ligaya keka o Diyos ikpanglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Amen. Ngayon ikaluguran kong kapatad, anting metong tampamilya, mausta mo king ikpatang at subanwa karingamanong tiro na kekatamo ning Ginoo. Ipami at Atsubanwa, misamban yaing lagyo mo, datanging kayaryan mo, mi pamintuan ing loob mo, ketisulip antibanwa, mi pamintuaning loob mo, ing kakanan mi king Aldo, ibye mo ke kami king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami, ding salami keka, anting pamamatawad mi, kareng mi kasala ke kami, mga emo ke paisaul kintukso, nune ikabusking marok. Ikabus mo kami king sablang Maroko, ikpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyos kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pompagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos ming i Hesu Kristo. uling keka, ing kaya Biyeko ke kayo, emula sana babaligdan ding kasalanan mi, nun pansinan mo yung kasalpadtayanan ning banala kapulungan mo, layon meng pamayapan ng pompisan meto nga nagpangking kaburyan mo, ikang mabibiyempon magari manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, mantabe samparati ke kayungan. At keka antimoren. Matula tamo pong idake ngeni, ing mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Peace be with you. Kordero ning Diyos, Amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyeng milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayawos king apunan ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
puso ko'y binihag mo sa tamis ng pagsuyo. Tanggapin niya ring alay, ako'y iyo habang buhay. Anhin pa ang kayamanan, luho at karangalan. Kung ika'y mapasakin, lahat na nga ay kakamtin. Sa'yo lamang ang puso ko, sa'yo lamang ang buhay ko. Kalinisan, pagdaralita, pagtalima, aking sumpa. Tangan kong kalooban, sa iyo'y nilalaan, dahil atas ng pagsuyo, tumalima lamang sa'yo. Sa'yo lamang ang puso ko, sa'yo lamang ang buhay ko. Kalinisan, pagdaralita, pagtalima, aking sumpa. Manalangin tamo. O Ginoo, ing mayubo ng upayang makapaldan ning sakramento mo, iwaksi na sana kay kaming sablaming marok a kayungyungan, layo na kaming tayran king pamanyapat king mayap, itinganaduan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabeya kay kayo. At kekon timurin. At ing mayupayang Ginong Dios, bendisyonan na kayo, ingig pa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ing misa mi daon ne, ume kayo king kapayapan, banluguran at suyuan ya ing Dios. Salamat, King Diyos. Maya payabak po kay kayungan. Maya payabak po mo. Dinggin himig ng bayang malaya, awit ng papurit, pasasalamat ang Panginoon ng ating paglaya, muling nagpatunay ng pag-ibig niya.